His Excellency AKM Chimanga Wanching Valley, esa teman phei Chief Guest e hoi ngona. Sa teman phei e Chief Guest e ya ribbon lang nang la. Wangdang ütahpa üyin Kahwang. Üpu iman jing nung. Hanghipa pan, tamlo ahngpan pan wi apei hatüo. Wangdang mepu ütahpa Youngwanpa min me. Tenyih, hatüo pan e petamnang, tüo Mister Kemang Ang, Wanching Village. Hüyange hatüo pan sha me, Hamjong Angnyu ye, shingeman ne, matwai phungmun pha she tüo Youngwanpa tüo ngaonang. Hatüo pan sha me jongpu jinlalan-e, kahtoknyu me, suk peli me wanglam lampa ümei ne mengyange. Jali khongkümpu tüo, wukpong-e lingoklak. Kunjong malam pheipu, jinlalan pu phei tampha-o she. Wangdang mepu, üpu phei ja me ngohpu Youngwanpa Kahwang te tongnangki. Sa, tüo hatüo pan. Youngwanpa ütahpa Kahwang min me, e pei tamnang. Sa teman phei. Sa teman phei. Elijah, Deuteronomy 13. Hatüo lai tao, üjang-a hanghe phanang. Aope toman khongkümpu numan te ngailak-e, moiman jia, woiwümpu jia, lilak jingne she, taowe numan sheshao me angyangki. Hüyange üpa kente Youngwanpa nang Kahwange numan jange taiye ngoh, jat khongkümpu yome numan ngohyange ngaikelak ja. Taowe numan te lilak jingne she numan teitüolak. Hüyange numan, hüyange numan hayimlan, numan Kahwang tangte monglippe yekema. Hüyange numan mongjang üsheiye, hüyange yaha üsheiye, tenyih taowe numan te ngaowe tampu, i ngaowang jailak-ei she ikema. Hüwante Youngwanpa nang Kahwange numan üwaken me yane tame ngoh, jat khongkümpu nyi she numan nyike jimlak. Numan te shüpshe-e jaiye Youngwanpa nang Kahwange numan toishao linge tamlak. Numan winne ngohpu ütak, wakyang üjeppu-e taiye ngohyape yoi. Tüomepu Youngwanpa nang Kahwange numan woijingpa. Hüyange Youngwanpa nang Kahwange numan pake yongante ta jingne ipu kamük numan te. Konyak lan ne, nak ngene, yo de, pe jang ko, Konyak lan ne, min, iman de pang mai. Youngwanpa nang Kahwange numan mong, hüyange nang yaha sheye, tamlak. Nanjingne Youngwanpa nang Kahwang, hüyange nang hayimlan. Tampu lawak shongtüo lawan shengoi, umi jijing wan-e shupu khamün mei umi jijing. Khangmung shemei. Chuye, Yongman ngamba ilang yang ai shubu ba khangmung ba mei. Yongman ngamba ima matang e saji, sa hai wi, tan hai de ngang, ngai de. Jing nok se yok. Pungo budok de jim anu, kong nok khum jim. Yongman ngamba ni lo ha yang bu jing mei mei yang lak se de bing ne. Kong nok khum nok tan pan macha. Tai so yang to tok to tan hai pan tu mat to tam yang ai. Nok tan pan macha ha de. Lo ngai bu. Ngai bu a. Au kiang pan de ngui bu. Au kiang pan ma bu a. Au kiang ang nok. Nok ha nok. Tiu ba. Nyei nok ti nang nok ha nok sa. Teu nok ngo bu. Heyang pui wak jing. To bu pan lan nei. Ha to wa. Chu biang chong na meng lak. Sa sum ai bu lak ngo i bu deu. Ai bu deu si hai le ma sa palang ang nok te en bu. Palang ang nok ma jim. Puyong tawang ang ba ai kan thong na meng yok bu ngo bu jing nei. Pala. Pala. Palang pan kung ke ba. Pala jing yang te lai bu pala pan sang ngo yang ai sung ta ang ba yak te pha bu. Sung ta ang ba yak te pha bu ma tang e teu lo teu jo. Hatüo keng jim yang ai. Sung ta ang ba yak teu. Chonok, sung ta ang ba yak teu, teu kong nok, nok tan pan ma chang ngui de ki. Kong nok khum de. Hu ino ngit ke ma, wang jing ma. Jingok, se sung ta ang ba, ngau kiang pha bu jing ne. Sa ji, pala hei sung ta ang ba de nyam bu hi bak. Ne meng bu jing ne teu ma, muilan phi bu nge ma bu. Pala hei, wang peng nit. Pala pan kung ma pung li ngo nung bu, pung ji se men nung bu, teu ma wang peng nit nyui bu. Wang peng nit nyui yang ngo wan de. Pala ya, teu lo teu jo hei. Puhu ja nei. Nya tap mei tap ja nei. Mata sung ta phei puhu ja nei. Nya tap mei tap ne min ngo kai se te bu teu. Jing ya hu se. Tuman nu tuman ne jing nu ha se yang si i bu. Teu teu sung ta ang ba. Ya. Teu ha lak jing ne, pala teu ha lak jing ne, pha ha yang tu wang man ne. Teu yim yu tai ta lak jing ne, pha ha, yim yu tai ta lak wang man ne. Hei yang bu jing ha ja teu. Nyu jing wang ling pha lak jing ne, em ha yu ni nang. Win ba jing. Ngem nyu jing ma bu nyan ang mui lim teu. San dong ha. Ka to ke i pha ka ma hei ja. Si bu jing ne pala. Teu ngeng teu ang nei. Tungma than kong. Group bu yang win bu. Wan jing mengui. Bu jing ne ka to ka han i pha nei si yang pao tang heu bu. Pao tang de yemong bu. Yong tu lui heu bu. Yong tu lui de yemong bu. A u teu wa, au jing ka tok si, teu ma. Pang ai wa wa, u sa teu ma nyu ha yu yang, si ma, teu ngam nyu jing ka tok ya. He yang bu disin bu sa sem bi lung bu yo ma nang sa teng bu leng yang ngo. Jing nyu nok sa o ke lak teu. Nang nyu yu ku ma ya nyu lak ya. He yang bu teu ma nang nyu ya o ke lak teu. Sin ne sa sem bi lung bu. Nyu ma, si bu. He ke si yang ai, mei la ja, nang yang lem ne ya, yin pi, tu. Ngao la ja yin pi ma, jing mei nyu, jing yan nei. Tai bu yin pi ma, ngang ngo na ja tau lan yin pi a lau na meng ka ma, tau lan nang phei. Eng lam na nyu ok la ja. Si i bu. Tau hek i yang ai yin pi tau. Wak chim pa la. Ma jong yo lau. Ma ta sung ta, ngam yu jing ngeng. Ang ong buai. Wan jing ang pan phei mai tau ne ya. Yin pi yong jong ngo bu. Tham ji phei mai tau ne jing ji ngo bu. Tau khei ma wan jing ang pan yak ma ngui bu khei ma. Mai tau ba pan. Yong jong te hing i ha si yang ai. A yong jong. Tam lo jing ya. Yong nyan lam ep gai si i bu. Tau te yong jong i bu. Ngai le yong nyang nyam bu sa ne ep e. Tau jing ne yong jong ma bu win bu ai. Tang ha ban tau tong bu. Ai en tu ma ra hu ai. Wan jing ang wan ang nam ma yam han mei dam ma ja. Nang cha nang gai. Tang ha ban de i bu. Tang ha ban de. Tang ha ban ne mu kha phang ha ki. Si bu. Mung yu pham yu pham jong tham ji de i su ma. Si bu jing ne ni ni a pham jong tham ji de win bu. Win ne pham jong tham ji bu nga wan de. Pham jong tham ji i bu. Ngai ya hi ni mai jong ne i de bi. Pham jong tham ji ngai ya hi ong mai jong hi i han ki. Si i bu jing ne. Wan jing ka dong ma. Wan jing me jing ya lak shepu te ao hangkelak. Ai, yongnya jan ni she ngohpu khei ma she nang tu, tiang ai ne pu ngao she le formality de. Yongnya jan she ngohpu khei ma she. Hei ipu jepu. Wan jing a tong me jing yahpu te ao hangkelak. She iyange. Yahpu. Jing yah ngoh wante, pong jei naoman i tapu tang ha pan mepu. Hei, nang a hangne tapu me kha phang a i sheyange ya. Hüyangpu mei teki. Tang ha pan min me pan jing ja yang te. Wan jing ang pan min me. Pala hei, ang pan ne pan jing ja. Ham shopu, nang-o tang ha pan min me. Pan jing ja yam te shi, pan jing. Pong jei naoman ye pan jing yam me sho. Tamlo ang pan sha. Tang ha pan sha pan wi yang ei. Ngoh wante yinpi yong jong tapu. Yinpi yong jong tapu, pan ja te yong jong she mena shepu. Wan jing hei. Wakching pala i ei, yinpi yong jong she pan je wilak sha. Pu iman ju ma ye ja. Hüyangpoi. Tamlo ya. Shango Tamlo ang pan, kongnok group ya, ngai le yong nyam nyam bi, sam ne po she ipu jingne mong yemei. Tao ju me jim Liho kang jing hei, yong jong hok ngoh. Tao me Liho kang jing hei Tamlo ya, yong jong she min kei min kei. Tao pan na phun yang ma lak. She ipu jingne ai ma. Phum ngao ma. Menglam pan sha. Wan jing wak jing ngao ma, aham lam pan sha. Menglam pan, she minpu, tao jeng me minpu ja. Tao numan-e, tao shinglak jingne shepu. Pu ta pa ngao a, unwritten document, hüyangpu tao me, aohe ting ye pe tao me follow up ne meng pe. Hüma pu ta pa ngao, laiman pu kem yaolak yang me she, tei ke me hatüo numan yonge pen pen menglak. Hüwante, jing ya ei, Tamlo jing ya. Jing she yang hatüo me, Konyak, üne China form jamshe chingnyu nang. Hatüowa Konyak form she yengoh. Teman jai ja nao ja ne she ngoh peipu hatüo teman Konyak form ngohnang. Tao Konyak Union President ngoh wante history ja me tüoyangki. Teman phei, Pajai Mongko, hatüowa pioneer ne, Pajai Mongko, iyo pioneer ne she Konyak student pioneer ne she hatüo lai me tüoyangki. Tüowante, Konyak hei form a, yoiyoi ne yeje she, hatüo me taipu ngohnang. Hatüo kih-e meiye jalonlak, shipasa ngohpu, ümei je example ja ne, hatüo me jamshe, form hei Konyak chingnyu nang. Hatüo te yonge mongmeipu ngaolan jaine tamnang. Toman me, pungao ngohnang, pungao yengoh kema-a, toman-a refugee ne menglak. Teman origin, toman me pungao ngoh kema hatüo kaiye kahta nyuha i shelak. Hatüowa, wawupa ne, wahapa ne yeshe kema, hatüo refugee ne yemenglak tüokhei me. Kantinge, pungao hanghe ngohyape, üting hanghe ngohyape, hatüo pungao te. Iye shiye. Jon kema toman-e hatüo chingnyoipu meiye ngohlak ne ngohnang. Jamshe nyoiye, hüke ngohpu toman pungao, üpu üpa, nyoiye peipu hatüo, phom hei Konyak-a pungao, mei meiye, respect ne menge, jon kema toman chingmei mongmei me ngohlak. Toman pa me, hatüo me, phinyu lainyu ngohnang. Üne hatüo te dikho she nyiknang. Hüyangpoi hatüowa toman yekeng ne lingpu yeje. Kahwange, phom Konyak te, üpu üpalan te moiheimanpu hatüo resources ne toman te phapu yengnyu ngohnang. Tüokhei hatüopu, hatüo kihpu hingao ümei. Kahwange moiman-e phapu hatüo hingao. Toman-e yong meiye, nemeno-e, jonne, hatüo kihpu, lingkema toman jingne. Kahwange moiheimanpu, moiheiman jon okkema toman-e. Lap taolak, benefit ne, menglak ngohnang hatüo-o. Moilan-e, Kahwang te minyong pha, Kahwange phapu moiheiman, meiye jonlak jingne she, hatüo-o i tamnang. Toman chingnyoipu-a, kahtoknyu, mankim mankim chingnyoilak ne ngohnang tüokhei me. Yong meiye chingnyoilak jingne she, Konyak phom, hatüo ngaopha hüke i tamnang. Tao hatüo chingshao peiyange, minyong ngam peilak jingne she, taipu-a. Aope, Kahtoknyu te thorom wanglam, Christian wanglam peiya pei. Hatüo me nao mei ne, toman phei Reverend Mankape woiyange, Konyak kahtok me, wangtu-e, kaham me, üli shaiye, jalone, ngaipu hatüo ngenang. Üne-o, politics me, social me, iwante, Longna Tanwang, üne-o, Hankonglan-e, üne-o, toman phei ompu, Thanglong Yanlam iman kaiye. Politics me, kahtoknyu phei, Naga political issue mo hangke ngohlak, hatüo jeang, nyüowe wangpu, ngenang. Education lam iwante, toman phei retire DIS, Pajai Manpong, iye. Konyak kahtok me education wanglam hangke ngohlak she, nyüowe, tamme ngohpu, toman-e nge peiyangki. Hatüo lili jingne she, hatüo Tamlu chingshao te, yonge, minyong phanang, üne-o Konyak te, yelakpe moiman. Na phei lok ya pe te keman ya san yong le ta ngo. Kren mei le ngo le lan ti ya, tin le ok ya san mong mei le. Bang ni ai. Mong mei be tin ni ba. Ya nang gun le dau be le thui. Ke ye. Se mong ba, lan ti wan te ti ba. Nang ka pia be mo ta. Oh, meyangpu ngao yong tüoyangki, tüo spot menu ninge reply yelak-a apu-a. Ngo hüyangki, hin tampu hem jai kening. Pang nang, pang nao wapu, ngamyang lu, ngamyang lu nang pang lu kephok me ma. Khong kemenyampu yang. Taowa pangwa jempu, khongkümpu pha jeme nyampu. Hüyangpoi, taopa yange ya-a, naomeipa, i üngjong te ja. Hüyange, i nyampu mana. Tüo te, numan phei lak te, Wanching Angpa, ünyo Konyak kahtok me, woipalan, ünyei ne she, jinla teman leng ngohpu, MLA, Parliamentary Secretary ni o me ngohpu te, ya shan mong me nang. Yimjing te pa, yoyo ne peipu kei yoyo ne talak. Hüyangpoi, kahtoknyu me pa, ja ja jama te wante jam me jang a. Topic üjing apu jai kening, sojing nokpu te, hipak üjang a nyaya kema, üte tashat kei, üte taje kei, numan jong me tüo li ta ma, numan lo tüo lak kei, tongnangki. Tüo ihupu, English ngao ma, sleep beauty, sleep beauty, wake up beauty. English ngao ma, Chahang ngao ma. Shin, shitüoh, shimei yao ma, laotüoh, toisha. Hatüo kahtoknyu lingpa, tüo shin ne teman te ling ang. Inangki, phomyak, Konyak hei phom te tüo phomyak she nyiknang. Tüolan-e, yeyaolak ang, yewanglak ang she i ngohpu, wangdang Kahwange jai. Tenyihpa, chingmei wangmei phanang. Ünyo, teman-e lingpu, jaken ne üto ta shok tampu tao ma. Land of Ang. Apostle lante, hamipu jin me, Kahwang ngao ipalante, Paul kihpu, Timothy kihpu te, John Baptist pa kihpu te, minpu kih-a, Land of Ang. Yemeipu te, excessive part minta tai. Hüyangpoi mei jonlak she ta tenangki. Hatüo logic version ja ngohnang. Negligence is the worst disease in society. It makes down to poverty. Negligence. Aji koribole asile kali koribo, hobo. Ei sal koribole asile, a sal te koribo. Negligence. Why do you wait for? Hangne tannangki. Sha ngoi kema sha ling ha yong mong. Ayen ne nang jing a. Yishu kema tao angpu a. Kahwange shing. Our longevity is not determined by us. By God, it is determined. How long to live, how to die, where to perish, that is all known to Almighty God. Sha teman te ihupu, üjinga pao ikenang. Naoyhalan-e, shekolan-e, yo ongmei hemlokangki. Shimlan-a she kema tüome meeting, yashan yongpu. Khümnongnyu-e nok me shotyange, lam phe ngaipu te ipu. Tüokhei, tüo te tam, teman netanlan yin me, min me taowa, sha quick answer ngaipu, blon ja me ikenang. Khümnongnyu-e pu jam jam. Meinang shongyong longnyu kap. Wannang minpong shongnyu shanyu opu samnyu lang. Wünga meiya leichu jing. Numan-e toman te jipu jingne. Khümnongnyu pu jam jam mu. Keisha shepu nak o shonglak. Hüyangpoi yoi keisha she yelak. Hatüo Indian Union me teman ngohpu-a, yo ongpu yatu shempa ju ta ta. Had it been fallen by unluckiness into punishment, we could have not prayed even nicely. Hüyangpoi teman te Kahwange phapu, Mahatma Gandhi kaiye phapu-a, hatüo teman state ja ki-e ngohpu, Indian Union me ngohtüoh te, rest and peaceful prosperity and familiness. Tüo jingne teman-e yonge ükipupa ngainyi mangtong te tailak hei, hümnyi tailak hei manjing. Hüyangpoi taowe jinlalan te yo onge mongmeipu. Aope yo talei jepu, sleep duty, wake up duty. Nang duty-e, nenok mo ngohnang, ükhong mo ngohnang, ünyu taiye, foreign taiwante duty ngohnang. Duty yenangpu human living jan-o yenang. Yeshupu lingnang pei, ye, yeshing Kahwange shing. Shu lingnang pei, Kahwange shing. Hüyangpoi, ye, Kahwange mongpu ki yeling ling jepa yepei. Üyin te hange pha. Üyin te hange pha. So try, try, try again and again. Tüoke nganglak jingne she, jinlalan te, tüo yonge mongmei ma. Jinlalan-e aope yo, rest me yengohpe, numan aope longe ne meng, tüowante Kahwange, numan te moiman yashan phalak. Yashan phawante, numan-e üyang-o, tüowa she te tüolak. Wanjing ange, teman ang. Üno teman-e Indian Union me ngohnang. Teman-e discipline me ngohlak, ngao jailak. Hei, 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 tüowa kelak, nang kelak. Hei, tüo kipu inang. India policy-a, yo ongmeipu. Non-injury to any side, anybody. Tüo kipu ja me ngohyange. Ünyei ne tüo jinlalan te ponpu-a. Ünyei ne üno Konyak te particular ja iwante. Phomnyak, shitüo nyikpu ke Konyak hei phom. Nyuja pupu, üyingpu ma. Molo shong ma, tapu. Ülam kaphan. Tikpa Longchok shepu ke ülam kaphan. Tüo üji hong me ngohnang. Tüo me tapulan te tüo ihuwa. Nang yi mei te phei ma. Kahtang nyunge kahta ümeng she nang ja. For example, Africa me kahta hahpu, hamipu jin me, teyange nepu ke ngohnang, locals, eunuchs. Tüolan-e, kahta toi hanang wei ja, nang mei tepa min toi ja. Nang hi mei te phei ma, iman tangte taipu min toi ja. Zulus lan-e kahta te toinang. History me ngohnang. Nyih jepa yetaipu kei, imante yemeipa toinang pe. Be brave and be silent and be honest. Yongpu Kahwange temante phapu-a honest. Honesty is the best policy in under the sky. Shemeipupa hangshi policy yoma. Lamme lamme linglak ngohnangki, hüyangpoi honesty. Ngaotingpa, ütingpa. Tüokhei, hipak lao yanang phei numan ümeng win pha, tao mongmeipu, üli hapu, I am nobody, a layman. Tao no, numan-e encouragement pha ne ja. Hipak üme pha pea, tao üküm ne, hatüo me, yongyange numante ponwante, tao te, tao-a. Phomei Konyak aope kahta ne menglak kei, tao wante, toimei ling. Teman-e toimei hei ling kelak. Teman-e pu lingpe ta. Yemeipa ang ne meng ya, Jesu pupa te, teyange ang mu shompu. Tüopa mongjang, tüopa idea, tüopa principle, tüopa dignity pa ilakpu mu, tüo phomei Konyak, jinlalan i me, ünu welak. Üküm ne phanang, kahtoknyu toi lam me ngohnang, sapju ngohnang, Hitler atom Hiroshima khongküm more than 90 lakhs, 1 hour me, toi yo winang. Hüyangpoi ülapa hei ngailak. Why not fresh issue? Tüopa ngohnang, tüokhei. Numante tao ilak hango nyüolak yenang, tao numan jingne she, teipu, Konyak khong sai yepa, Naga jat khongkümpu. Unity is the strength. Proverb-a, unity nakshi wongmei ngoh jama, divided is fall. Tüopa divided tepu shepailak. Last, üküm ne, teman ngao mongmeilan jalak. Konyak kai phomei ipu, proverb, quotation. Kahta shuk ta yo. Shuk ta dei. She shaopu hei, teng shaopu-a shuk ya tüo. Kahta ta nana, ling ye, shuk ye yopa hangya. Divine forgiveness, Konyak kai phomei. Pao e ngoh kema, nang yang pha. Thank you. Yong mongmeinang, om oklak jia pei she. Yong ayu kedam wenge. Kahwang shüpshe ke ayan mei ubok jingne mongmei yanang. Program te le mai. Hei tomet. Nyi phei Tamlu kahta ütam. Imnyi phei onge Wakching Tepong Pephang. Yingha chi me lak ngoh. Tüo mepu aokekpa ne, iye, Wakching Pala hei Palang, Pephang, Wongshong me ngohne tam. Iman-e ching ake ngohlak jingne yampu te, Wakching Pala toman ma nyoi yenang. Tüokhei, Wanching te tongtehu she i. Tüo jingne Wanching te win-e ahngpa phei ngao. Wanching ahngpa nyoi ütam, haoshipu te üküm ne sha-a nyoipu Tamlu kahtok ngeyange. Tüome ching ake nyoilak jingne tong. Te Wanching ahngpa shenang, toman Wanching ahngpa tüowante ahngpa hoi ngoh pei tüo sha-a tome yampu man to. Hüyangpoi sha-a ngao ipa pala, pa ngaopu me, nyanang Moilem she ipu jainangki. Hüyangpoi, ching aklak jingne tong. Wanching ahngpa jan yepu-a, tüo kahtok nyoi me, Pemen Tamlu, Shonghu, üno chingmeinyu chinglan nyoi ngohshipu, shahei wi, tenyam me yantai kümpu nyoi ja. Numan-o tüo nyoi me min ngoh ok ja she i. Hüpoi yelakpe tongpu jingne, ahngpa mong. Yimpe mepu tapu kahta ütam, ching ake nyoilak, Kahtok yampu ngohnangki she, matna yante pa-o i. Tüophei me, Penjong she minpu kahta, matna i tampu ki, iman yam me, iman phei hao. Hüyange iman, Tamlu jing aklak taisheng. Nyi itange iman yam. Itpu nyi me, hankong hei tongmet, nyi-o ta. Yimpe mepulan, shon ngoi she inang. Hüke, wongshong ji me, wangpeng nyit, ngohyange, pala hei tamshup, hayange onge, nyinyak takpu panglam pong, yekeng me nyoiye peipu Tamlu ngohnang. Tamlu te kenpu-e, phapu Tamlu min. Wanjinge kengnyu jingla. Wakjinge pangwao hong. Üno yimpe wangjing hong she nyinang. Tamlu jing nyoipu-a, wanjing ang. Wakjing hei yimpe long. Shom me phonglong lüm. Wanjing wakjing, üno yimpe jingnyu. Mathei phong, tang me nyoipu tenyih te ngoinang. Poipalan shaoshi yale pongwante, jamme phonge, uyinge, namno tampu jingne, Tamlu jing, toman, tampu jingne, numan jing lüm te mongmeinang, ishenang, hüyange yinonang, hüyange tangshao ki teipu hanghe lam me-o, yejam okpe peiyangki. Poipalan jin me, sha ngohpu ki, jathei li tampu yenang, hüyangpoi, teman-a, haha she üne-o, hikshaho she hei ngohyangki. Hatüowa, shangpanpu hei shanglenpu, identify by hairstyle. Shangpong tamyange ngohpulan te haha she üne-o. Shangpang me shangmen, angyange neipu jaoshiye, shangkotjange ngohpulan te hikshaho she minshinge ngohyangki. Hüpoi, modern civilization peipu kaiye, language and literature wongpong ne ngaiye, lai lippu kaiye, Konyak hei phom tampu yang, hüphei ma, culture, tradition, üne-o customary, khongkümpu jane hei ngohnang. Hümi yangpu ki, numan-e, numan jinglim me, jamme phonge namno tamne, angpu te toman-e hanghe lam me, yejam yephong okpe ngohpu hüyangpoi. Tangshao ki ngohpu Tamlu lan-e, tangshao lanpu jeng, hüke ülan te ihunang. Number 1 me, Tamlu hei neipu jinglan, Mokokchung Sub-Division phang me, British sokali wongnangpu hipak, 1890, wangpeng peiyangki. Tamlu me station ne mengyange, British sipailan kemyonge, England shangphanpu jinne, jin me, tatoi talang she tienne ngohwante, Borjan, Kongan kah me kahnyak ngohpu shing. Hüyange Nazira Coal Company onge kahnyak ya-a ngoh. Tüophei jamshe, kahta toilangpu ngaiwangpu jingne, 1913, Wakching me station linge, Administrative Post Act. Hüyange kahta toilangpu langne tien. Hüke sheminlam phe me modern civilization Tamlu mepu peiyangki. Number 2, 1932, December 11 nyih, Longna, baptipu kaiye, Tamlu ching me Christian wanglam pei. Tamlu kahtalan-e, Wanching, Wakching hüyange neipu chinglan te nyüo. Tüo kaiye Konyak kahtok wangngai tam. Number 3, Tamlu kahtalan, Longna thanwange woiyange, Naga political movement me meitam ya, hüyange, Konyak jat-e liyo, Naga phei omne tam. Number 4, lai nyüolak hei chingphe me, school eplak nyüo tam. Tüo kaiye students ma ngai hüyange Konyak Students Conference ükong wang ok. Number 5 me, chingphe me Christian wanglam yahpu ngaiwang hüyange pumeinok chingphe me ngoh-e Konyak pangjem ükong wange tai. Number 6 me, public sakshi te leilak jingne Konyak Shepu Council wang, hatüowa sha-a Konyak Union she ipu ngohnang. Tamlu kahtalan-e iman-e shingpu yeokpu shinne Konyak kahtok wangngai tamlak jingne shangnyak mongko-e linge shaoshanne peiyangki. Tüolan yome sha üyin me ngohpu Reverend L. Mankep, W. Manpong, TIS, Thanglong Yanlam. Kahtam yangan lai, pen me iye phongshapu, i me iye lei keme, Abraham te Kahwange Haran kahtok mepu yayonge Kanan te taitüoh she ipu kih-e, Hankong hei Tongmet nyi te Longkenhong mepu Tamlu te woipeipu yang she shinge tainang. Tamlu kahtalan-e wanjeng wakjeng ünyo yimpe te yoinyu yoipa she teipu manlak jao. Shapu Tamlu ahngpan yaphan hüke ngohnang. Hüyange Tamlu ahngpan shangshih jeng üjing hai. Number 1, ching üla okpu shinne eplak she shopu tangme Tamlu Village Council kaiye ahngpa hung jingne mengha she taishengyange kemme kemshipu te yimpe council tinang. Pupalan jinmo tinpu kih-e tinyo tinang tinpu yang. Number 2 me, literature textbook jeng me Mon District Education Office establishment phang me Tamlu Konyak Hill ME School yetampa she Konyak Union hei Konyak Students Union ne tekap ne mengpu manshope ngohnang. Number 3, wanjing hei Tamlu nyipa lam sokali phei meimeiye iye lingkeme meilak she telang. Number 4, Tamlu chingshao me ahngphang me customary court ja hüyangpoi sokali administration Longleng district phang me ngohpu jingne nahalan service tüolak wangnangki. Tüosha yeje, hüpoi lamphi lim me shaoshinang. Hüyangpoi toman monghümpu hatüo ngohnang. Khongküm shingpu Kahwang ngohnang. Üshong wante-o Kahwange woipei, sha-ao Kahwang te monghümpu phei minyong pha ngohnang jao. Ünyei ne Tamlu jinlalan te hüpu ja hüke i tamnang. Kahwangpa aope-o tapi. Nangpu yeman te kenpu hei woipu Kahwang ngohnang ja. Chingpalan te-o, pan shime yangma wiyokpu te mongmeipu hei minyong phanang. Phushoi. Wakchinglan peipu yang. Wakchinglan sang peipu yang. Tüowa Tamlolan ngohnang. wan kana mai pha le. Hi ong kejat li nyu ai, ong hai ai pha ke chen ai, yat hi pai ong pai sau ma. Chitwang phum tau au ya pa, mai pu nya tau yang ai kap, sin ai nau chong nyui la mai. Pang na lang ma ta kong pha, sap pu lai nang lok pu ai. He lan yau, he lan yau. Nga mei mo lo lai nang ching mo ye. Ke bung ke ngam pe tau ya chem yang ha. Lawan libu ama e. Sokbong balak simpu bonglang luma ithei sem. Wan u lak sim penang kuilang luma ithei sem. O phungpa kelak simpu chima ithei sem a o. O, kalan hu. Thang wa ya. Ngo bang ta ya chan nan yue.